Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Lachiwiri pa 27 May 2025 dzina langa ndine Robert Edward ndipo ndikukulandirani ku program inanso ya chidzulo, program yokhayo ya pa television imene imapereka mpata ku Malawi kuno kwa Malawi ni yake amene amakhuzidwa ndi zinthu zochitika mdziko muno, amene zochitika zawo zimakhuzanso dziko lino kuti adzilankhula live ndi kumapereka maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana zimene timakambirana. Ife timaonetsetsa komanso timakhulupirira kuti ziganizo zimene zimachitika ndi anthu kaya aboma, makampani, mabungwe ndi ena onse zimakhudza Amalawi, ndipo Amalawiwo ngakhale pali anthu ena oti amati ife timayankhulira Amalawi, koma zimakhala bwino kuti timve kuchokera kwa kamwa ya Amalawi ni ache. Ndi mmene timachitira nthawi zonse timakhala ndi zokambirana ngati mmene tili lero, ndipo inu mumatchaya Lamya live pano timakhala zoti kuyankhulana nanu ndi kumamvana bwinobwino, kumamva maganizo anu, uphungu wanu, komanso kumamvanso ndi mangazanu. Mukhozanso kutumiza SMS, mukhozanso kupita pa Facebook page yathu ya Luntha Television, pamenepo mukaperekanso maganizo anu. Nkhani imene tikambirana pano ndi yokhudzana ndi imfa ya malemu Dr. Saulos Klaus Chilima amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pa 10 June chaka chatha, ndipo lero pa 27 ndoti kwatsala masiku 30 okha kuti tikwanitse chaka chathunthu chichitikireni ngozi imene idachitikira kuja ku Nthungwa Forest mboma lija la Nkhata Bay, kumene anthu amangokutchula kuti nkuchikangawa. Ndi chipele chachitika nchakuti zadziwika kuti mbali ya boma ili maganizo ofuna kukonza kapena kuti ikukonza akuti mwambo wokumbukira Achilima, ndi zimenezo akuti zimene kuti zikachitikire kumene kudachitikira ngoziko. Komano tangomvetsedwa pompano timalankhulana ndithu ndi Dr. Ben Chilima, iwo anda amene akhala kuyankhulira banja la Chilima, kuti kunali mkumano umene iwo ndi boma anakhala pasi ndi kukambirana, ndipo abanja atawauza aboma kuti yayi musakapangire kumeneko pamalo pamene padachitikira padagwera ndegepo kapena ndi zina zotero, ati iwo ndi mabanja so ena amene anthu awo meyo yawo idatayika tsiku limene lija, chifukwa chakuti analiuza boma kuti yayi zimene zikhoza kusokoneza kafukufuku amene akadachitikabe. Ndi pamenepo agwirizana, koma zikuoneka kuti bomalo lilibe ndi maganizo kufikira tsiku lalero, chifukwa choti kapena kufikira pano chifukwa choti Moses Kunkuyu sadatiyankhule, imene timawayimbira foni anayidula ndi kukhulupirira zoti anali busy ndi anduna ndithu amene amalankhulira boma, ndi mwina anali busy foni yathu anayidula. Koma abanja la Chilima akuti iwo pa 10 June adzakakhala ali ku mwambo wa sembe ya misa umene uchitikire ku Nsipe, kumene malemu Dr. Saulos Chilima adakayikidwa m'manda. Kumeneko kazatha mwambo masana ake kudzakhala ndithu ngati nkhomaliro ndithu kungodya mokumbutsana Achilima, koma madzulo akuti achipani cha UTM ali ndi mwambo oyatsa makandulo kumeneko, zimene zikusonyeza kuti patsikuli ndekuti banja la Chilima komanso achipani cha UTM akakhala ali kuntchewu, ndipo ngati boma lipitirire ndi maganizo ake opangitsa chikumbutso chimene kapena mwambo okumbukira Achilima kuti ukachitikire ku Nthungwa Forest, kaya mukakhala mbali mwansewu kandi kuti fota abanja awo zoti yayi osakafika ukoko chifukwa choti pali kafukufuku. Ndikuti ngati zikhale choncho ndikuti pazakhala miyambo iwiri yochitika tsiku lomwero, aboma adzakhala apanga zawo uku, abanjaso akupanga zawo mbali inayi. Ndeti malikuti kuti mbali ziwirizi zitani kuti zionetse umodzi, maganizo anu ndi otani? Mwaswera bwanji amaseko? Ndaswera bwino kainu. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Amaseko rukuja mama. Alida, ndimafuna mutchule dzina la Alidalo. Yawino. Ndikukhulupirira zoti mmene nkhani ndayifotokozera mwayimva bwinobwino. Nkhani nakhala chiri ndikumvetsera pulasi nayiwerenga. Mukuona kuti mbali ya boma ndi mbali ya banja komanso a UTM atani kuti zionetse umodzi, nga kukhale ukuzochitika mbali nayi tsiku lomwero sontha yomweyo naso kwinaso akutere, mukuona kuti zitani? Ine yadi amene ndayilambasula chonchi ndilolekere kubomako chabwino nzosamveka kuti aboma lero
akhoza kuchita ngati mmene waganizira. Oho. Chifukwa munthu uja ndege idasowa pa City 10. Ndipo iwo anadziwa kuti ndege ija malipoti adalandira kuti ndege yasowa. Ndipo ngati mukumbukira ineyo nthawi imeneyi padali pateni pamene paja lidali tsiku lachiwiri. Ndipo ndakuwuza nunena kuti kwa mapumbu amenewa saphana wina adadzayilowethaponso amene pa ndege. Ndiye padali so inu nomwe mudanena kuti imene tikambirana tsiku lina. Ndi aboma lero. Halo. Mukumveka? Ya. Aboma lero sangakhale ndi chikhumbokhumbo chopita kuthungwa kapena kuti kuchikangawa iwo akachite mwambo kumeneko chasangalatsa lero ndiya. Chifukwa pazana paja tidaona onena kuti pamene amakamba ufotoko usakasaka ndege imeneja idali pa 64. Ndipo mmene matitufa ifi anthu aja ngwauza kuti kwadaka apitani munthu uja akumalizika kumene kuja. Ndipo lero aboma amanena onena kuti iwo atengeko gawo. Ine nona kuti aboma wamposenera chifukwa achakwera adutsa maulendo ambiri se umene ujawa M1 upita kunzuzu kubwera koma chodabwitsa achakwera malo amene adafera mzawo amene adawayika iwo pa mpando lero na amanyada osakaponda pamalo pamene mzawo adamwalirira. Ndiye lero namati aya aboma asononge ndalama za boma angoyika kushuga kuti shuga azipezeka boma chifukwa mmene kunkukaononga ndalama. Maliro awasira anu ake achibanja kapena achipani ndi amene achite zinthu zimenezi chifukwa chipani chinkumbukira ngati founder amene adayambitsa chipanicho. Koma tikatenga kuti aboma akufotokoza onena kuti ife tikachite mwambo kunkhalango wachani mwambo afuna abe ndalama za boma zilowe m'matumba mwawo zimenezo aboma awo asachite kuti ngati mbomalo ndi ndani akapiteko kumeneko chifukwa sitidamveko kuti anthu una achimwendo kapena andani anthu una auja adapitako kuchikangawa sitidamve ndi akaponda akatanipo kumeneko akalira kapena zikasangalala kuti zimene tinkafuna kuti achakwera akhalebe pa mpando zimene zidachitika. Ndiye naona onena kuti abomawo asachite ndipo aselekeze ngati afuna kupita kumene kwa abomawo ayende pa magalimoto awo magalimoto amene timagula ifeyo ngati mitsonko ya anthu amene tiulira lero asayende akwere awo magalimoto abomawo awasiye koma uko kwatikachita zakwawo zakunyumba kwawo sati zokhudzananso ndi mwambo ngati wamaliro waboma ayi koma akachite zawo zachipani za Malawi Congress Party. Ndiye tilowe ngati amene akachita mapemphero kapena ukumbukira ngati achibanja kumsipe chifukwa ndiudziwa ndithu kuti kumanda kwa akafika mwa mwambo wangoni. Akutero ati akafika ndithu kumandako. Apopo ndipo yenera chifukwa chakuti munthu akamwalira timakhala ndi tsiku lotha zinthu. Timayika maliro waja azimayi aja amakhala wiki mmene muja ndikumwazikana koma noli makhalapo tsiku lotha zinthu ngati tsiku limene adamwalirira kapena tikakhala ngati tili kumudzi kwenikweni tsiku lokamanga lokaona chiliza likhala tsiku limeneli lapateniki. Achibanja zimenezo apanga mwamwambo wachingoni mmene zimakhalira. Nawo achipani cha UTM maliro aja ndiyawo saboma ayi lero tikukana kuti saboma. Maliro aja ndiyawo akuchipani cha UTM ayenera achite mwambo ngati mkulu amene adayambitsa chipani cha UTM anthu yawo a UTM asiyeni ayatsema kandulo mpaka pa 16 September makandulo aja tidzazimitsa ngakhale ine ndigula yanga kandulo ndiyatha koma zoti aboma apite kuchikangawa akataniko sadapiteko mmene nzawo adafera kumene kucha ndiye lero adzikata aononge ndalama za Malawi. Ine nona kuti iwo wasapite. Koditu paja musayiwali kuti late Dr. Saulo Chilima analitu vice president wa dziko. Mwina ndichifukwa chake boma ali kuti ayi munthu uyu adagwira ntchito ya boma adathandiza dziko anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko in fact. Ndiye mwina akuyenera ndithu ulemu wapadera chifukwa chake mwina akufuna kuti akachitire kumeneko mwambo. Ulemu wake wakampeni kumphasa adalekerera bwanji nzawo kugona pa mphepo chisanu chidamupha kumene kucha lero afuna adzikataniko kumeneko. Munthu adazozika ndi mphepo kumene kucha mpaka kufikapo anthu onse naine anthu opanda chisoni ngati amene wa MCB lero namakasangalalo kumene koko kuti ayi tupita tikachita mwambo kumene kudafera munthu amene anali vice president. Nzona zimene ngakhale atakhala maliro abambo anga koza kwawo zaboma kuti maliro lidayika msavutika khalani basi.
zichita iwo panopa MCB zimene akutonganidwa ndi mafumu mairana m'manyumba achifumu nkumakapatsa ma 50,000 mafumu ndi aselekeze kupita kumeneko nkumakapanga mwambo ngati wa boma cholinga awononge ndalama angotenga ndalama zotere adzipatsa mafumu zimene zamaliro achili masozi sakhudze zidapita zimene zija anu ake adalira padakwana akumbukire anu ake ngati akubanja nga chipande cha UTM zikathatere zatha koma makandulo ayatsidwa pa 10 mpaka pa 16 September ndiye chimene tikudziwa ngati Amalawi chabwino ndithudi Ruben zikomo kwambiri amaseko chifukwa cha nthawi yanu tione apa ena akuti bwanji program yake ndi yachidzulo maganizo anu ndi manga yanu koma nkhani ndi yakuti titani kuti mwina pakhale kuti pali umodzi chifukwa malemu Dr. Saulos Klaus Chilima anali munthu amene amalimbikitsa umodzi ndi aboma kuti ife tikufuna tili ndi chikonzero chopanga mwambo umene wakumbukira Chilima kuti zimenezi zikachitikire kumene kudachitikira ngoziko pamene abanja akuti ifeyo tili ndi mwamboso tsiku lomwelo mwinaso nthawi yomweyo zimenezi zikachitikire kumene kwawo ndithu kwa Chilima kuntcheu kumene munthu tidakamuyika kumene konso achipani akuti anakapempha ndithu kubanja kuti abanja mutilole kuti tichite mwambo wa makandulo ndati malingana ndi Felix Njawala amene nene wa UTM akuti abanja awavomera ndithu achipaniwa kuti mukhoza kuchita koma atani magulu akuti zioneke umodzi mwaswera bwanji taswera bwino kwambiri kaya ni mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti kumchinji kuno nkhani ya lero mwaimva ndaimva kwambiri maganizo anu akhoza kukhala utani poyamba tilero kuti mbali ziwiri zimene zikukonza miyambo yosiyana mbali zimenezi zimayenera kuti poyamba tivomere kuti maliro aja anali aboma otengera kuti Saulos Chilima anali vice president ndiyeno boma limakhala ni ndondomeko imene imayikika ngati pali kuonetsa kuti pali kufunikira kwa munthuyo kuti amulemekeze ndondomeko imeneyi imayenera kuti atamwalira pakhazikitsidwe sikuli likhazikitsidwe kunena kuti akupanga declare kuti ndi tsiku lofunikira limene lizikumbukiridwa kama zikha holiday kama zikhala chani anene bwinobwino aboma akadakhala kuti adalengeza zimenezi ndi kuti timayenera kuti tilemekeze zimene boma lunena chifukwa pamakhala ndithu dongosolo labwino limene boma timachita timatitili Kamuzu Day Chilembwe Day zili ni ndondomeko imene zidakhazikitsidwa kuti boma lalengeza tsiku linopatulika koma in this case tisapange politicize nkhani kuti pazioneka kuti chinthu chathu kuti kule popularize kuti anthu aoneke kuti ife ndi okhudzika zedi tisioneka sobwino maliro aja adagwedeza miyoyo andi mabala ambiri sadavole abantu kuti pazioneka kuti palusemphana lenawo tichita izi lenawo tichita izi ine ndiona kuti tioneka bwino nkadakondwera kwambiri boma liyamba lalemekeza abanja kuti abanja autishane yamba alemekeza kuti abanja autishane ndipo abanja aboma anayenera kungopanga support mwambo umene abanja achita osati kuti iwo akhale ni mwambo wawo kuchita ngawa kusanachitike kwa mwambo wina uliwonse wa boma nzoona koma amayenera akhale ndi tsiku limene kapena akhale ndi dongosolo limene akonze kuti kumene kuti zichita mwambo motere mwadongosolo ndithu za boma sizingochita mwambwerera akhale ndi dongosolo labwinobwino so apa tilemekeze zimene abanja akonza kuti akachita mwambo kwawo ndipo akapanganso kumanda bwinobwino
abanja zakonzazo aboma avomereze ndipo zona zikachita ena uku inewepo ndenu kuona kuti mufulichezera ndithu choncho ineyo maganizo anga ndikupereka maganizo akuti boma limvetsere abanja tsopano pali maguluso ena monga IUTM IUTM ngati aluvomekezana ndabanja ine mona ngati so chomwe chonso aboma amene avomekezaneso nabanja yes monga IUTM avomekezana nabanja awaso aboma amene avomekezane nabanja kuti mwambo ukaoneke kuti ndi umodzi ndeti munthu uja tamlemekeza koma kuti abanja ndi IUTM apanga zina kenakaso aboma aonera kuti tichita zina nawo abanja anu ake munthu atanena kuti peza ukoko kuchita ngawa suzuti khudza iwona amakachita zina kodi aboma aoneka ku munthu wa mtundu wanji ine ndikuganiza kuti pamene akukonzekera mwambo umenewu pateni pakhala pang'ono enawo adzichepetsa aboma anene kuti ifeyo tikajoinane ndi abanja tichitire limodzi kenaka iwowa tsopano abomawa ngati ali ndongosolo lofuna kuponezera kuti azilemekeza ngati boma apange declare the date as a holiday ndeti zikapanga mwambo pa tsiku imeneyo chabwino tathokoza mfumu ndimati ndinenetero iya tathokoza koma mwina ntafusa kuti mwina boma likhozokhaza kuti kupanga zimenezo mwina chifukwa chokuti ngasi zidatigwera si munthu mmodzi yekha mwinaso paliso anthu ena kumeneko mwina kufuna kuchita kubalansa kapena kuti mwina afuna abalasise kuti onse akale ngati talemekezera pamodzi kaya kapena mwina anthu achabwino ngatatatero chabwino ndi zabwino komano zimayenera kuti mwambo sumayenera kuti utenge mwanjira imene tatengawo kumene kuti zichitikire pamodzi ndithu wayamba ndani kupanga mwambo kuti wina wauza nzake kodi akumanapo kale anthuwa kapena wina wapereka kale uthenga kwa nzake wina nume kuti ache sitibwera kumeneko popeza silingazitsate mwina zonse iyayi ife tazitsata amene adayamba kukonza adali akubanja adakonza kuti ife tikhala ndi misa ndipo lero akubanja ndi aboma anakumana akubanja awauza aboma kuti musakapangire mwambo wanu kapena musapangire zochitika zanu ku malo kumene kudagwera ndege chifukwa kafukufuku akadachitikabe ndiye boma silidanene tsopano kuti lidani koma akubanja kuti pa tsikulo adzakhala ndi mwambo ndipo mpaka masana adzakhala sonkhomaliro basa boma tichepetse ngati zili choncho chabwino kuti likhale ni kambiri kathu kazikhalako ngatiko ankhale nkovuta okonzeka tiudziwa mmene tikutenapo imene momo angodzichepetsa chabwino ndithu adzichepetsa boma amvetsere zimene abanja anena ndipo angomvera zimene awapempha kuna kuti adili ndongosolo ili ndipo iwowa achiteso sapoti mwambo umenewu achite sapoti kuti izioneke bwino ayendere limodzi na abanja chabwino ndithu munthu wankulu zikomo kwambiri chifukwa cha maganizo anu tiona apa ena mwaswera bwanji mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti sizifana kumponera kani lero mwaimva kumponera nayezo mvankulu muri nayo bwanji maganizo anga nekuti nona ngati aboma oyambirira olemekeze ngati kuchibanja pamene vatukha kuti vava munthu wodzika anthu omasozeka bwino makuti boma isalemekeze kuchibanja nderimenepo sivangakhe bwino fuka abanja upangeka zimene upangekayo kenaka boma lidzakhaleso nthawi yawo kupanga chiganizo chimene ngati wodzapange abanja ukalondola nthanya koma pano pamene chifunika boma lemekeza kupanja kayo maganizo anga ni amene tathokoza zikomo zikomo kumponera kumeneko tiona apa ena mwaswera bwanji taswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti kuno ku area 24 ku area 24 kulilongwe nkhani lero mwaimva ku area 24 muri nayo bwanji
Okay, kwambirira ine ndi Alfred Kaiva. Chabwino. Hani mene ndaiona. Ndaiva. Ndiona kuti ndiyofunikira kwambiri kunena kuti tapatsirae mphamvu akubanja. Akubanja ndikufunikira ndithu tapatse mphamvu, tapatse mpata. Chifukwa zikuoneka ngati kuti kwambiri azathu azipaniwa akungofuna kungoonekera kuti iwowo zikuwakhudza, koma ali ndi cholinga mwina chofuna kupeza mwina mavoti, koma umuni palibe. Chifukwa mukhoza kuona onena kuti akubanja kubwera ndi programu onena kuti ankumbukire m'bale wawo, iwonso akubweranso ndi programu onena kuti ifeyo funa tipangeso zomwezo. Bwanji iwo osakhaso ndi tsiku lawo lenileni ndikupanga programu ngati boma. So lero maganizo anga ngati ineyo tikuona kuti amayenera kuti adikira kubanja amalize programu yawo, akamaliza akena akaiwaja akuza kupanga bwino. Chabwino. Bwinaso mogwirizana kwambiri ndi akubanjawo apange ndithu kozali ngati mene apangira zawo ITM kuti akupangira zinthu mopanga limodzi ndi akubanja. Ndithu nditasogolera thokoza kwambiri. Sikomo kwambiri uchokera ku area 24 chifukwa cha maganizo anu tonapa ena maswera bwanji. Hello. Chabwino, maswera bwanji. Hello. Zina kumanso mukuimbira kuti? Chabwino, mwina angakhonzeka bwino akhala kuti peza tona pa ma message akuti hello, ndine Steven kuno kwa Kauma aboma asayerekeze. Aguza ntchito mawu sakhala bwino ngati akufuna tonse kunchewu osati kuchikangawa ayi. Chabwino amene chifukwa cha maganizo awo tona apa ena kuti wawa ine Zalia kuna kulilongwe malemu chilima akuyenera kukumbukiridwa basi chifukwa anali vice wathu mzimu wake use muntendere. Tona apa ena kuti bwanje mwaswera bwanji. Mwaswera bwanji. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Matiko Chirambo ndikuimbira kuno Cape Town. Cape Town ku South Africa. Yes. Nkhani ya lero mwaimva? Nkhani ya lero ndaimva ndipo ndailondola. Muri nayo bwanji maganizo anu? Maganizo anga kwambiri zimene anthu akulankhula kale. Kwambira paja. Ndikufuna kwambiri choti aboma komanso akubanja akhale kulowererana. Kulowerana kwake tenene kuti asapezeke kuti wina akufuna kuti zimugomere yekha. Pano onse akhale ndi mtima umodzi apange chinthu chimodzi. Zimene zimene zitachifuka chani. Akubanja ena amene amaziwa kulemekeza kwa munthu kuti akhala kuti pali boma zimene atenga pombali ngati pali zokumbukira munthu. Kuti konse fati tisaname amene janali vice president wa ziko. Ngati munthu anali vice president wa ziko kuti mizi munthu janagwira show ndi boma. Ndipo sisi ngapangire china chilichonse kuti boma palibe boma kuyena kukhalapo. Maso boma anoti ndikuyena tilemekeze maganizo akubanja fati munthu anandi familia yake anandi banja lake. Mkuona kwanga ndikuona ngati anthawiwa atakhala pansi ndikugwirizana chinthu chimodzi. Chifukwa siku lofunikira kwambiri sayiwale kuti za pateni. Akuboma komasa kubanja onse akuona pa siku la pateni kuti zakhale ndi mwambo pa siku pateni amene ngozi inatigwera. Kukhulupirira kuti anthawiwa atakhala kuti ndikugwirizana chinthu chimodzi zitakutithandiza kusiyana kuti akupanga zawo awosakupanga zawo sizingatithandiza. Chabwino. Zikomo kwambiri uchokera ku Cape Town South Africa tona apa ena kuti hi koma aboma akutenga mbali pano chifukwa chani nthawi imene anamwalira kufikira date ya lero pata 11 months and yo sanapiteko ndiye akapita chabwino imene kuona kuti iyathera panjira akuti ndiye akapita chifukwa chani ndifunso limeneli yo asada nene kuti kodi ndi ndani komanso kuti akulembera kuchokera kuti. Mwaswera bwanji? Chabwino tipitirize mwina kuona pa ma SMS kuti anthu tikutipo bwanji. Kumbukirani kuti maganizo amene amabwera mu program ya
chidzulo sikuti amakhala aluntha television koma amakhala a Malawi eni ache a programu ya amene amakhala kuti akuchara matumiza SMS WhatsApp komanso pa Facebook ndikumapereka ndithu maganizo awo. Mwaswera bwanji? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Stella kuno kulongo area 6. Stella kulongo area 6. Nkhani lero mwaimva? Stella kuno kulongo area 36. Area 36. Nkhani lero mwaimva? Ndaiva. Muri nayo bwanji maganizo anu? Ndaiva. Tizoona kuti zinthu zakachitire kuchikangawa. Of course munthu jana faifai wawa. Ndero liwo afunga kwanti lakapambire kwine kokomanso tizoona ayi. Oho. Ino mukanakonda kuti zikhale motani kuti tionetse umodzi? Mambo ausira banja komanso achibanja. Chabwino. Ufunika wasira kubanjawo apange ndi auje ndi achibaniwo pa boma wewe alimba ndi manjari yezi ndikapanga zilezo. Kujana fera nzake muti. Chabwino. Mambo ujafanga na faifai wawa ndesi zoona kuti ilo lakasangale kuyata kuti pamene baje zoona. Chabwino. Tathokoza zikomo kwambiri. Ndikomo. Shikira ku 36 zikomo kwambiri. Mwaswera bwanji? Ndaswera mwaswera. Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Ine ndine Chisinga ndikuimbira ku Kasungu. Ku Kasungu. Nkhani lero mwaimva? Ndaiva. Maganizo anu ndoti chani? Ine maganizo anga ndiona kuti aboma lakuita. Ndipo zimene ayankhula ena afuna apeputse maliro onapo chi. Oho. Kwa imene ijanifa yovesa chisoni kwambiri. Ndikuonera kuti iyambike ngati kampeni sipachitika bwino ake. Maganizo anga iwo ngatafuna olapa ayambe kulapa ifa yagada amatenje anthu kumeneko ndamalizire kwa chilimi. Ndithuti bwana. Tathokoza zikomo. Zikomo kwambiri. Mwaswera bwanji? Taswera gai mwaswera bwanji. Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Ine ndine Mrs. Shirwa ndikuimbira kudowa. Mrs. Shirwa kudowa. Nkhani lero mwaimva? Ndetu ndaiva. Maganizo anu? Maganizo anga ndonena kuti utenapo mawo zoti akapangire uchikangawa. Ine ndikuona ngati sizoona. Sizoona zimene zozo chifukwa chakuti chiyambire chichitikire ngozicha. Sindikuziva dakoma anapitapo kukaonapo palibe amene anapitapo. Komanso izi zimapepuka zikakhala kwanzako. Anthu amene analuza abale awo aja zikaona zinthu kumene kuchako sizoona. Aboma ngati akufuna kupanga mwambowo atha kupanga. Chamatumiza madera konse 9 kuja atha kutumiza nthumwi zawo. Kumene akuona bayachikulire wapi chako a president apite umene wopatume ma minister yakwinako. Koma zoti akapangire uchikangawazo ine sindikugwirizana nazo. Sizoona. Chabwino. Ndipo Tathokoza zikomo. Zikomo. Mwaswera bwanji? Bwana tondaswera bwino kaino. Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Ine Maulidi Ndala kuno kumangochi. Maulidi Ndala kumangochi. Nkhani lero mwaimva? Ine tungane ndaiva ndipo ndikuimva nditu pano. Muli nayo bwanji? Ineyo nkhani chimene ndingane ndichakuti ngani nditu inachitika pakanthawi monga mmene tikudziwiramo kuti nazomvetsa chisoni. Aboma palibe chimene angalongosole kuyimira kupanga chimene zasire kwanthu akubanjawo. Palibe chimene ndikuchiona cha nzeru pamene kuti aboma alongosola chani. Ndinazomvetsa chisoni munthawi imene inagwa ndege ija. Ina chilichonse chimene chikanayenera kuchitika munthawi yake sichinachitikepo. Koma uyo ndi president, vice president. Bwana wangu. Chabwino. Ndiyo. Zikomo kwambiri kumangochi. Zikomo ndezo. Zikomo. Mwaswera bwanji? Halo? Halo? Mwaswera bwanji? Taswera bwanji? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Kumachinjiri ndine Ajana. Ajana kumachinjiri ku Blantyre kumeneko? Blantyre ko. Nkhani lero mwaimva? Tayumva. Muli nayo bwanji? Tikuti kodi
ndiyasomo chikimao kandana pesa pamalo baja ndesa kulani santwena yantu nawo takumbukilidwa kumbukilwa chilimao kawo mizimu inayo chilali mizimu koma ya chilimao kawo basi mzimu kwa Mulungu ndi mzimu wa mtu ndi mzimu basi kaya wina kali president koma mzimu wa mtu ndi mzimu wa mtu palibe so kutiyana ya kumbukile msengo koma salati ngeso kuchikangawa kajikile mbalipa mwawo makumu mwawo chabwe ngati aje nyapatisha zibila janaliso achiroma ngati pali misa akajiye kunyumba kwao osakhaa kuchikangawa ya antanagoneka pampepo usiku wonse mpaka namba mawa ziko mwambie chabwino kuchokera ndithu ku branch kumachinjiri mwaswera bwanji Halo chabwino tipite bwanji kuma SMS tuone kuti akuti bwanji anthu ena apa kuti ine ndine Maxwell kuno kusalima boma aboma asalowetse ndale pofuna mavoti ena afe ifaija imati wawa kwambiri chabwino Maxwell kuchokera kuja kusalima mwaswera bwanji Halo mwaswera bwanji taswera buno kaini baba taswera dzina komanso mukuimbira kuti Thomas Sumati Nkumbwa kuimbira kuno kunsanje Asumati kunsanje nkhani lero mwaimva ndayimva ndithu muri nayo bwanji ine kunyina kuti no aboma ndakhala ena ndakayenera kuti no ayembekezere akubanjawo abange dongosolo lawo itatero akatha aboma nawo atha kutengapo kawo mabangaso madongosolo awo amene akufuna bomawo ayi chabwino chifukwa nchonena kuti no ngati abubanja apanga chiganizo chawo ndeno aboma abwere apange moti zikhala sangati mwinango abomawo angovumbuluka poyera kunena kuti awawa atipasa manyazi yeno ti apange chonchi cholinga chotifeyo kuti tionekere tipange ndife simakhala bwino kwenikweni abase mpata kubanjawo apange dongosolo lawo chabwino etu ayitathokoza kuchokera kunsanje zikomo kwambiri bwana zikomo paena kuti waboma tsopano palowa mbewa tsiku lija anamwalira Jerimalija panalowa njoka aboma awasiyira kubanja kunthungwa ayi ndine Luka munjanjaya mzuzu chabwino apa kuti ndine Gift Kafunya Zulu kuno kunchewu maganizo anga ndikuona kuti sizoyenera kukafikanso malo amenewo ndi owawitsa akubanja anthu ena akubomawo sanaganize chabwino akutero iwo Gift Zulu kuchokera ndithu kunchewu tona pa ena mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti kuno toka mpandali kuno kumwanza nkhani lero mwaimva ndaimva kwambiri muri nayo bwanji ababa awa ajeni abomawa kwakusa kwambiri chifukwa sisi chilimata mwalira sanapange bukena kalikonse nawo iwo aja anofa yoda kubanja panga chiganizo iwo aja kuti akapange kuchinga chifukwa chani apono wali mistake yayikulu oho ndithu ndili kufana kati waje ngati vice president anakenda kupanga tumwa before sinasachitike osadikira kubanja kuti anezo yalendo langeza kuti iwo aja anofa kubanja panga zituzija iwo aja funa kinga yonto mlaka anakhuzika choseyo sana kuzekena kalikonse nde titani kuti mbali ziwiri zizitani kuti mwina paoneke umodzi ababa kuti kuwawa wabomawa amene amvera akubanja chimene akutani kuti akufuna chifukwa kuti akubanja ndi umunthu polingana kuti iye janali vice president wa dziko ede ndisangopanga mamboja paokha osakakuza bomaja kwena ngati aboma asali ndi moyo wa munthu akwena kuti amvesa kubanja aja apange mwamba umene akufuna ndinga na aboma osafuna azapange zawo azapange mwina kusogolo kuno azakhala ndi chikumtima chomukumbukira vice president wathu chabwino ndithu zikomo kwambiri kuchokera kumwanza mwaswera bwanji Halo mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti dzina ndi Oliver Luka Oliver Luka nkhani lero mwaimva taifa bwana muri nayo bwanji apopo mmene tingavulire liseti
amene akubanja aganiza kuti akhale ndi mwambo aboma akukalowerapo muchada mwalire chilima ndikupakalekale ndipo ifa ya chilima aliyense mamuwawa ngati ndi m'bale wake aboma sanatengepo gawo ndawasire abanja apange mwambo iwo akadafunanso ngati akunkupukira chilima adzapange chifukwa kubanja apanga ngati mpakana wapakhomukawo sadapenge ngati kuti anali president izi zenera aboma kuti apange mwambo wawo nawonso ngati kuti anali president ndi iwo sadafuna kupanga zimenezo ife maganizo athu ngati akunjero kuti asiye aboma apange zawo awasa akubanja apange zawo ife palibe mgwirizano chikapana ali mgwirizano adakamba ta aboma kuwauza akubanja chabwino bwana tathokoza zikomo kwambiri zikomo tiona apa ena maswera bwanji alo maswera bwanji chabwino tione ena maswera bwanji alo maswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti sere wembera ku Blantyre kuno kuchigumula ku Blantyre nkhani alero mwaimva taimva kwambiri tu maganizo anu ndoti chani maganizo athu ndoyena kuti abomawa akulakwitsa chifukwa chonena kuti lirati litengere pamuzi pakachitika maliro eti timayenera kuti timakatukira maliro aja akachitika pakatha matsiku komano sitinamvepo aboma kayanda president munthu anali ngati mkhawo oti vice president sitinamvepo a president kuti anapita kukatukira maliro achilima sizinatheke maso ena ake anayankhulapo kunena kuti a president ayenda kwambiri kumapita kumpoto sitinamvepo atayima kuti ndikaone kuti kodi malo aja yatubanja amangololera anthu kumangoanamiza iyayi kunali mitengo kunali chani mamuti akaone malo amene anafera vice president wawo sanayimepo kupatikizaso apo mwina kayandi mwezi watha omwewo a president anali kubalaka kubalaka ko ndikufupi ndi kunchewu sitinamvepo kuti anapita mwina anakhota kaya kunsipe kubanja kwa chilima mwina timangopita anthu kango apasamoni sitinamvepo awo lero sizingakhale zoona kunena kuti akapange azikanena kuti ifeso tofuna tipite kuchikangawa zosamveka zimenezo asi anthu akubanjawo apange mmene iwo akupangira iwo akazafuna mwina akaya ndi boma lomweri kaya boma linalo zimenezo ndimene zapangeno zimenezo koma noti awawa iyayi asatinamiti chabwino ndithu ine maganizo anga ndi amene zikomo kwambiri apa ena nawonso sanatitchulire dzina akuti anatiuza kuti ndi kumalo osafikirika okhwitima so lero akafikako bwanji kumalo okhwitimawa we are all going to Nsipe chabwino asatidyetsa makoko amaliza choncho koma sadatifotokozere kuti ndi ndani awa kuti ine ndi Steve Daniel kuno ku area 23 ku Lilongwe aboma akulakwitsa sakuganiza bwino akupanga zodzidzimuka awasiya kubanja kuti apange mwambo uyende moyenera tathokoza kuchokera ku 23 timveso maganizo anthu ena kuti akuti bwanji pankhani iyi mwaswera bwanji alo mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti ine ndi Mrs. Mloga ndikuimbira kuno ku Lilongwe kwa area 24 Mrs. Mloga ku Lilongwe area 24 nkhani lero mwaimva ndaimva muri nayo bwanji okay ine ndikuona ngati kuti abomawa akanakhala zonena kuti amamukumbukira the late vice president Cyrus Kraus Chilima akanayambitsa ndiwowa kutipatsa program ngati ifeyo Malawi kuti tidziwe kuti kodi zikuyenda bwanji koma apapa amene ayambira a family zaonetsa ngati kuti aboma akupanga copyright
kuti titsatire zimene afamily apanga kuchitira kuti tingapange nazo manyazi. Otherwise asiye afamily apange ngati afamily anga apanga invite iwo akwenera kuti apite akapange nawo kunsipe osati tikapangire ku Chikangawa. Ayi chabwino ndithodi tathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anu. zikomo kwambiri. Zikomo awa ena atumiza SMS kuti poyamba akubanja amvetsetse kuti Malemu Chilima anali katundu wa boma komanso zilipo zambiri zomwe boma linga pange pokumbukira mzimu wake. Akubanja asatsogoze maganizo olakwika. Vice President alandire ulemu wake onse monga kufunikira koma apapa tiyeni tichotse maganizo andale. Imfa ya Chilima itiyanjanitse popeza madzi akatayika saoleka chilichonse kuti chabwino. Uthenga umenewu ukuoneka kuti ndithu ukuthera panjira. Tione kuti mwina tipitize motani. Koma ena apa kuti hero ndine Esther mikungu kuno kuchiradzulo aboma akwenera asiyire mwambo akubanja iwonso ngati akufuna apange wawo. Chabwino tathokoza zikomo kwambiri chifukwa cha maganizo athu. Chabwino uthenga uja unadukira panjira uja kupitirira kuti tiyeni tiyose maganizo andale. Imfa ya Chilima itiyanjanitse popeza madzi akatayika saoleka chilichonse chili ndi nyengo tisalowetsepo ndale apayi. Ine ulemu kuno kunchisi. Chabwino tathokoza aulemu kunchisi chifukwa cha maganizo anu. Tiona apa ena kuti akuti bwanji mwaswera bwanji. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti Mayinsuka kuno kunzuzu. Kunzuzu nkhani ya lero mwaimva? Ndaimva. Muti nayo bwanji? Ine ndikuti yo akuboma asiyire akubanja. Chifukwa chomwe ndi maziwa anthu akudafe tili ndi vuto. Timamukonda munthu akakhala kuti wafa akulowa m'manda pamene timaonesa chikondi chachikulu. Chikondi chizikhala munthu akakhala ali ndi moyo. Ne iwo akoze siku lawo lomwe iwo amukumbukire nzawoyo osati azawo aja siku akoza kale pamene iwo akuti iseso tilowe nawo. Zimenezo sizoona chifukwa munthu akamwalira kumuzi timakhala ndi mwambo wathu. Ne iwo akasokoneza mwambo weneke uja amene ufuna apange akausokoneza iwo ndikulowesaso zawo koma nawonso zawo asapange pa iwo okha osati siku limene wakoza azawo iwonso ndikulowa mmenemo sizoona ayi. Chabwino. Ndi amene maganizo anu. Zikomo kwambiri yoyera kunzuzu. Ziko. Mwaswera bwanji? Hello? Mwaswera bwanji? Chabwino tiona apa ena. Mwaswera bwanji? Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Ine ndi Daniel ndikuimbira ku Baraka. Daniel ku Baraka. Nkhani ya lero mwaimva? Ndiko ndaimva kwambiri ngakhale ipezeka mkatibasi. Muti nayo bwanji maganizo anu? Maganizo anga ndolena kuti aboma kulamusa kwambiri. Nthawi imene kumachitika kuti analumiza serikali onyeka kuti aswere murakafike kundima. Anova chimene chakambisa mphamvu nyamuka kanene kuti ayikufarika kapangirika kumbukira yakukumbukira siku omwe jada mwalira lija ono siku omwe jakuti yani anova ndikhale tipange kafukuyenera anakanika anabwesa kafuku waboza anova kubwera pano kuti ndikakumbukira zawa ne atakakumbukire kumene ndi kulakwisa wa aboma asaukandiza olola ngati mwina kufuna mwina attention saba ngayo kufuna kungosokoneza mwambo akuona ngati ndi campaign mwina kuganiza munthu mwawo ndi kuti campaign. I don't think my advice is president akupanga advising mwina kuyankha za maliro yo kuzilekera campaign anali kuti nthawi sitafanya pamwe chota zawo sina kumbukire nazira na pesa tikumbukire nawo. Boma kulakwisa kwambiri. Chabwino. Chabwino apa awakuti ine ndi hape bwanali kunchisi ifai tisasalane ayi tiyeni tigwirane manja pakuti zomwe ena amafuna anakwaniritsa. Chabwino ahape bwanali kuchokera kunchisi. Tiona pa ena mwaswera bwanji? Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Ine dzina langa
Chilambo ndikuimbira Panzimba Boma. Mukuimbira kuchokera kuti Asala Chilambo? Panzimba Boma. Panzimba Boma. Nkhani ya lero mwaimva? Nkhani imeneyo ndaimva. Mukuti nayo bwanji maganizo anu? Nkhani imeneyo aboma azisiye. Asire akubata omwe ayendese mwambo wa kusipeko iwo asalowere iyayi. Ndithu. Hayi chabwino. Ndikoma. Somba mbili. Mwaswera bwanji? Ndisomera ino. Sera dzina komanso muimbira kuti? Ndinezenda Manjambewe Palombe. Zenda Manjambewe ku Palombe. Nkhani ya lero mwaimva? Nkhani ndemva ndithu mbiri. Maganizo anu ndori chani? Maganizo anga ndina kuti boma ndikulakwisa kwambiri. Chifukwa kuti tikatingira zinthu zimene zinakhalira mbuyo muja. Kwa ngati as of now, anena kuti asira akubanja ayendesera mayendesi anene kuyendetsera. Usati kuti boma panopo zikalipeza kuti kuna mange political mileage panopo nkula ngati sizoona yayi. I think zinthu zonse tinazapisa kuyambira kunkuja. Ndeli lomene kuli kumana daya panopo ife tikula ngati it's too late. Panopo malawa as a country pali ma issues ambiri ndiyo kuti concentrate. Boma tizipangaza abantu dishuga pezeka bwanji chancha zamini bizo lipizana ndola zikonse. Asachukire pa zinthu kuti analipira mbuyo. Then it's a mistake. Chabwino. Ndithu munthu wankulu. Izikoma kwambiri. Ndikaiona apa nthawi yanga ikuti 20 minutes past 7. Fortunately chifukwa cha nthawi apanso ndi pamapeto penipeni pa programu yathu ya chidzulo tsiku la lero lachiwiri pa 27 May 2025. Tithokoze onse amene anatenga mbali pa Facebook, kutumiza mauthenga pa WhatsApp komanso ma SMS komanso kuchaya lamya. Zimene zimachitika mpulogalamu ndi chakuti anthu mumapereka maganizo pa nkhani imene tayibweretsa. Ndi nkhani ya lero inali imene yokhudzana ndi imfa ya malemu Dr. Saulos Klaus Chilima, pomwe zikuoneka kuti pangotsala masiku 13 kuti tikwanitse chaka chenicheni kuchokera pa tsiku limeneyo adatisiya. Ndi ambali ya boma anali ndi maganizo kuti uyu ndi anali vice president wa dziko, ndi tikachite mwambo ndithu mukumbukira komanso kuchita zina kumeneko kumene kudachitikira ngozi ku Nthungwa Forest. Koma abanja akuti iwo awapempha aboma kuti sakapangire zinthu zawo pamalo pamene padachitikira ngoziyo chifukwa kafukufuku akadali mkati. Koma iwo akubanja akuti tsiku limenelo limene ndi pa 10 June adzakhala ndithu ndi mwambo wa nsembe ya misa kumeneko ndi ku Nsipe. Ndipo achipani cha UTM nawo akuti akakhala nawo pa mwambo wa nsembe ya misa, komano madzulo ake ndi pamene adzakhale ndi mwambo yatsa makandulo. Timamva maganizo anu pa nkhani imeneyi. Kufikira tsiku lina mwakumano. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.